Croeso, cynnes i chi i'r Oedfa, wel dylsyn ni alw'r Oedfa Garolau off y comin, achos dyma'r noson o'r flwyddyn lle i ni yn anghofio am ychydig bod ni'n byw yng Nghymru, a bod y tywydd yn anaml yn ffafriol, ac yn meddwl bod yn syniad da i gwrdd yn yr awyr agored yn ystod mis Rhagfyr. Ond na, wir, mae'n siom yn amlwg bod ni'n methu cwrdd ar y comin fel o'n i wedi gobeithio, ond mae'n gret i'ch cael chi yma. Mae rai ohono ni wedi gallu cynhesu'r lleisiau'n barod, gobeithio bod cyfle nawr i chi cynhesu mewn tu fewn. Fydd yna fwy o ddiodydd a pethau i bwyta ar ddiwedd y cyfarfod, felly plis peidiwch rithro i ffwrdd aroswch i ni gael amser a sgwrs gyda'n gilydd. Jyst un peth i nodi cyn mynd ymlaen. Mae yna daflenni dyn ni a cylchgrawn bach yn sôn am trefniadau y cyfarfodydd sydd ar ôl yn ystod Nadolig, ond nid hi sylwi heddi bod yna gamgymeriad bach ar yr un sydd fel carden Nadolig. Mae'n dweud bod y carolau ar y comin yn y tabernacl. Wel, oedd hwnna'n gywir yn y pen draw. A mae wedyn yn dweud bod yr Oedfa deuluol ar y comin. Mae hynny'n anghywir. Mae'r Oedfa deuluol bore Sul nesaf, ni'n bwriadu bod fan hyn. Falle na ni benni lan ar y comin, sa'n gwybod, ond y bwriad yw i fod fan hyn. Croeso cynnes i chi, a gobeithio na chi fwynhau wrth i ni glywed beth i ni'n credu yw y newyddion gorau erioed. Gyda chi fi ddarllen rai o eiriau gan ddyn o'r enw Sacharias yn proffwydo, yn rhagweld beth oedd yn mynd i ddigwydd adeg y Nadolig cyntaf yna. Mae'n dweud hyn. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Fe ddaw ar wawr ddydd, oddi uchod un plith, i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau, a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Dyna ni yma i ddathlu heno. Gan ni weddio, na ni weddio ar yr arglwydd yn gilydd. O Dduw, ni'n diolch am dy drigaredd di. Dy fod ti yn ein caru ni. A dy fod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. A dy fod ti wedi anfon y wawr ddydd, yr goleuni yna, oddi uchod ato ni i ganol ein tywyllwch ni. Diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dod a wedi ei eni. A hynny mwyn rhoi gobaith a bywyd i bobl sydd ar hyn o bryd yn y tywyllwch a dan gysgod marwolaeth. O arglwydd, a wneud i heno ddod yn agos ato ni? Falle bod ein cynlluniau ni ddim wedi gweithio mas heno, diolch fod gen ti gynllun. A ni'n gofyn arno ti i ddod ac i siarad gyda ni nawr. Dad, bydd gyda ni yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ein carol, wel, nid cynta ni, ond y carol gynta ni'n mynd i ganu mewn tu fewn heno yw rhif 28. 28. Gynt, y Methlem, Dinas Dafydd. Roedd beidi yr uchen myd. Yno, roedd mam, a'i mabam, heb ond preseb iddo'n gryd. Mae roedd enw'r forwyn fam, Iesu Grist ei mab, dinam. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
eisiau gofyn cwestiwn i chi, ac ysdim eisiau gweiddi mas, fi'n siŵr bydd rhaid cael ei temtio i wneud, ond fi eisiau chi ateb yn onest. Iawn? Atebwch yn dawel yn eich calon, yn eich meddwl chi eich hun, ond triwch ateb yn onest, siwr i chi. Siwr i chi. Yn un o'r atebion, cwestiynau mwyaf anodd i ateb yn onest, yn dydi? Os ydych chi'n siarad â rhywun a maen nhw'n gofyn siwr i chi, yr ymateb fi wastad yn rhoi yw, iawn diolch. Ie, ddim yn wael. Oce, iawn. Ond efo dyna'r gwir? Siwr i chi. Sut mae pethau? Siwr i chi'n teimlo yn onest nawr? Os i ni'n ateb y cwestiwn yn onest, fe fydd yna pob math o atebion gwahanol heno, fi'n siŵr. Ond byddwn ni'n disgwyl clywed un ateb yn gyswllt. Yr ateb byddwn ni'n disgwyl clywed llawer ohono ni'n dweud, os ni'n onest, yw hyn, fi'n teimlo yn unig. Yn unig. Blwyddyn diwetha, yn ôl yr ystadegau, nath 49.63% o oedolion, so bron i hanner, dweud bod nhw'n teimlo'n unig. Ar adegau, neu weithiau, rai yn aml, rai trwy'r amser. Oedd rhyw 7% wedi gweud bod nhw trwy'r amser, bob dydd, yn teimlo yn unig. A felly, mae'n sain fathemategydd, sain ystadegydd, ond os yw hanner 100% o'r boblogaidd yn dweud hynny, fe fydd yna lot ohono ni yma heno yn teimlo felly. A mae hynny'n gallu swnio'n od, mae'n gallu bod yn anodd dweud hynny, yn dydyn, neu cyfaddau hynny, achos, ni yma mewn stafell llawn o bobl. Mae'n swnio beth rhyfedd i ddweud bod ni'n teimlo'n unig, ond y gwir yw, chi'n gallu bod yn unig yng nghanol torf. A dweud y gwir, weithiau, adegau fel hyn, a'r cyfnodau hyn o'r flwyddyn, sy'n gallu arwain i ni deimlo mwyaf unig. Chi'n gallu teimlo fel bod yna neb yna i chi o gwbl. Chi ar eich ben eich hunan, chi ddim yn gwybod lle i droi. Neu hyd yn oed os oes pobl gyda chi yn eich bywyd, chi ddim yn siŵr ydyn nhw'n eich caru chi, ydyn nhw eich plaid chi, ydyn nhw'n mynd i fod yna i chi pan chi wir angen e. A hyd yn oed y bobl hynny chi'n meddwl sydd yn eich hoffi chi neu yn eich caru chi, a maen nhw yn ar eich cyfer chi, chi'n aml yn meddwl, wel, pe bai nhw'n gwybod y gwir. Dys nhw'n gwybod pwy ydw i go iawn. Dys nhw'n gwybod fy holl gyfrinachau. A fydden nhw dal eisiau bod yn ffrind i fi. A fydden nhw dal yno ar yng nghyfer i. Heno, i fi eisiau i chi glywed fod yna rhywun i chi. Dyna ni'n mynd i feddwl am heno. Yn fyr iawn. Mae yna rhywun yma i ni. Y reswm pan ni'n dathlu'r Nadolig fel Cristnogion yw oherwydd fod na un. Y person rhyfeddol yma sydd wedi dod i'r byd, sydd wedi cael ei eni, ac hynny eich mwyn chi. Ie, ein mwyn ni. Nawr cyn i ni glywed mwy amdano fe, nawn ni ganu carol arall. Ni'n mynd i ganu rhif 43 gyda'n gilydd. O dawel ddinas Bethlehem, o dan dy sir di ri, ac awel fwyn Jwdea'n dwy'n ei miwsic ato ti. Daw heno seren newydd glos i wenu uwch dy ben, a chlywir can angylion glân yn llifo drwy y nen. Ac ar ôl i ni ganu, mae Bethan yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen o'r Beibl i ni. Nawn ni sefyll i ganu.
Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt bu camdrin ar wlad Sabulon a gwlad Naftali, ond ar ôl hyn bydd yn anrhydeddu Galileua'r cenhedloedd ar ffordd y môr dros yr Iorddonen. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr, rhai oedd yn byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Amlheuais o'r foledd iddynt, chwanegais lawenydd, gawyn hant o'r blaen fel yn adeg y cynhear, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysgwael, oherwydd drychiast yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfau oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gywr fel y nid Midian. Pob esgyd ar drwy tryfelwr mewn ysgarmes, a phob dillledyn wedi ei drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canes bachgen a aned i ni, a mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, dew cadarn, tad bethol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, i'w sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Bydd Sul a'r blwyddilluoedd yn gwneud hyn. Diolch Bethan. Mae'r proffwyd Eseia fyna'n disgrifio sefyllfa y bobl. A mae'n disgrifio hynny mewn ffordd difrifol. Mae'n defnyddio darluniau arswydus. Mae'n sôn am dywyllwch. Mae'n sôn am orthrwm. Mae'n sôn am ryfel. Pethau sydd wrth gwrs yn ddigon i godi ofn a dychryn ar unrhyw un. Falle bod chi'n gallu cydymdeimlo, chi'n gyfarwydd, chi'n deall am beth mae Eseia'n sôn fan hyn. Chi'n teimlo, pwy sydd yna i fi? Mae'n byd ni mewn mes, mae yna dywyllwch amlwg, mae yna anghyfiawnder amlwg, mae yna ryfel, mae yna ddrygioni, a pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n hachub ni? Ac i ganol yr sefyllfa yn bydus yna, mae yna addewid yn dod. Mae Duw yn cyhoeddi fan hyn trwy y proffwyd Eseia fod yn mynd i anfon person arbennig, person unigryw, person chi erioed i gweld ei debyg cynghorwr ryfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Yr un mwyaf doeth, yr un mwyaf cryf, yr un mwyaf ffyddlon, yr un sydd yn dod â heddwch, un sydd yn mynd i deyrnasu am byth. Dyma'r math o berson byddwn ni eisiau ar yn ochr i. A sylwch beth sy'n wir am y person yma sy'n cael ei addo, adnod 6, canis bachgen a aned i ni. Mab a roed i ni. Hwna'r pwynt. Dyw'r un yma sy'n cael ei addo, dyw e ddim i bawb arall. Dyw'r un yma sy'n cael ei addo ddim i nhw, mae i ni. I rai sy'n credu, y rai sy'n disgwyl amdano fe yng nghyfnod Eseia, a'r un sy'n nawr yn credu ynddo fe. Mae i chi. Bachgen, mab, plentyn, person go iawn o gig a gwaed chi'n gallu gafel ynddo fe, ac mae eich mwyn chi. Os chi ddim yn gwybod lle i droi, chi'n gallu troi at yr un yma. Wel, ganon ni garol, cyn bod ni'n clywed mwy am yr un yma, ni'n mynd i gan i rhif 31 nesaf. 31. I orwedd mewn presed. Roedd creuwr y byd. Nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y ser oedd yn syllu ar dlws fabanau a'n cysgu yn dawel ar wely o wair. Nawn ni sefyll i ganu ac yn yma Dewi mynd i ddod ymlaen i ddarllen.
lluniau nesaf, Efengyl Matthew, penod 1 a ddarllen o adnod 18. Genedigaeth Iesu Grist. Fel hyn, y fi genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi diweddio i Joseph, cyn iddo ddod at ei gilydd, fe gafwyd i fod hi'n beichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddio gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr, ei gollwng y maith yn ddirgel. Ond wedi fel gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd, a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelw ef Iesu, a mae ef a waredau i bobl oddi wrth ei bechodau. A digwyddodd hyn oll fel cyflawnid y gair yn ddifarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wyle, bydd y wyref yn bechiogi ac yn esgor ar fab, a gelwyr ef Emmanuel. Hynny yw, o'i gyfeithi, y mae Duw gyda ni. A pan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymryd, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Diolch Dewi. Ni wedi clywed o proffwydoliaeth Eseia, un esiampl o broffwydoliaeth o'r Hen Testament, ond wrth gwrs mae'r Hen Testament yn llawn o broffwydoliaethau ac addewidion a hanesion sydd yn pwyntio at y Meseia. Yr un o Duw yn addo roedd e'n mynd i'w anfon mwyn ei bobl. A nawr, yn ôl be ni newydd i glywed, ar ôl yr holl aros yna, yr holl addewidion hynny, mae e wedi cyrraedd. Mae wedi dod, yr person yna oedd Eseia'n siarad amdano. Nawr, y gwir yw, mae beth o'n i wedi darllen o'r blaen, ychydig bach yn anelwig yn dydi, mae bach yn feig. Pan chi'n darllen y geiriau oedd Bethan wedi darllen i ni. Ydy, mae'n berson rhyfeddol, mae'n amlwg yn unigryw, mae'n special, ond ydy yn fwy na hynny. Efe just person da oedd yr plentyn yma oedd yn cael ei eni. Falle bod chi eisiau rhywun, chi'n chwilio am yr gwaredwr yma, ond rhaid iddo fe fod y person iawn. Ydy'r person yma'n gallu fe helpu i? A'r ateb yw, wel, ydy. Mae'r angel yn dweud wrth Joseph, mae'r plentyn yma yn mynd i gyflawni'r holl proffwydoliaethau, a felly ei enw fydd Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. Hynny yw, dwi ddim jyst yn mynd i fod yn berson special, ddim jyst yn berson da sydd ar ein hochor ni, fe fydd yr plentyn yma yn Dduw. Duw yn y cnawd. Duw ei hun, y Duw holl a lluod, wedi dod yn un ohonom ni, a sylwch eto lle mae'r pwyslais, Emmanuel, Duw gyda ni. Mae Duw gyda ni. Mae o'n plaid ni. Mae'n ein caru ni. Mae e hyd yn oed wedi dod yn un ohono ni. Iesu Grist, y Duw ddyn. Fel person, mae'n gallu cyd-ymdeimlo gyda ni. Mae'n gwybod beth yw hi i fod dan straen ac i gael ei demptio. Ac eto mae'n berffaith, mae'n Dduw ei hun, yn nerthol ac yn rymus mwyn ein achub ni. A mae ar eich ochr chi. Dyma'r person byddwn ni eisiau ar yn ochr i, a mae ar gael, chi'n gweld, mae ar gael i bob hun sy'n credu. Wel, awn ni mlaen, o'n i gan i Carol arall. Carol sy'n sôn am yr disgwyl yna. Profiad pobl yr arglwydd yn yr Hen Testament o ddisgwyl am yr Emmanuel, o tyredu.
Emmanuel, rhif 49. O tyredu Emmanuel. A dato drwy mae Israel sydd yma, yn alltyd unig, trist. Hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel ddaw ata ti, o Israel. Ac yn ar ôl i ni ganu, mae Ruth yn mynd i roi'n darlleniad nesaf. Diolch, Ruth. darlleniad o'r ail bennod o Efengyl Luc. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Ceser Awgwstws i gyfrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cyfrestru cyntaf hwn pan oedd Caereniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru,
pob un yw dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i di a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser i ddiesgol, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a'r hwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preser, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad, yn gwarchod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preser. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Diolch, Ruth. Yna cymaint o bethau ryfeddol yn does am stori y geni. Ond un o'r pethau sydd wastad yn fy ryfeddu yw hyn, pan gafodd Iesu ei eni, pwy oedd fwy na lai'r cyntaf i glywed y newyddion? Wel, bugeiliad. Bugeiliad. Pobl di-nod. Y bobl byddwch chi ddim yn disgwyl i gweld nhw'n rhan o'r stori o gwbl, ond dyna lle maen nhw. Yn y canol, nhw sy'n cael clywed y newyddion da. Atyn nhw mae'r angel yn dod ac yn cyhoeddi, peidiwch ag ofni, oherwydd weler wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. Yr un yma sydd wedi dod, yr un oedd Eseia wedi siarad amdano'r plentyn yma'r person yma, sydd yn dod er ein mwyn ni. Mae yn dduw, mae yn Emmanuel, mae yn nerthol, a mae wedi dod i gyflawni gwaith penodol. Mae'n waredwr. Hynny yw, mae yn achubwr. Mae'n un sydd yn dod i achub ei bobl. O, falle bod chi'n teimlo heno bod yna neb yna i chi, neb sy'n gallu'ch helpu chi, neb sy'n wir yn eich nabod chi. Mae Duw yn eich nabod chi. Mae rhywbeth brawychus am hynny yn does. Mae yna un sydd yn gweld eich calon chi, yn gwybod yn union y math o berson ydych chi, yn gweld eich meddyliau cudd, yn gwybod pob gair, pob gweithred, mae'n gweld y cobl, ac mae wedi trefnu ffordd i'ch hachub chi. Dyna pam ddaeth Iesu. Dyna pam i ni'n dathlu'r Nadolig fod y plentyn yma wedi dod, yn un ohono ni, mwyn gwneud yr hyn i ni wedi methu ei wneud. Byw bywyd perffaith ger bron Duw, ac yna roi ei fywyd yn aberth yn ein lle. Un gwaredu ni, un hachub ni, un cymryd ni o dywyllwch i'r goleuni, o farwolaeth i fywyd, o orthrynder pechod i ryddid. I ddod ato fe. O sylwch eto, be mae'r angel yn dweud?
rwyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da. Ganwyd i chwi hefyd. Na'r pwynt. Mae e i ni, mae e i chi. Os nag oes neb arall yno i chi, mae hwn ar gael. Mae yna un sydd wedi dod yn agos. Mae'n debyg i chi. Mae troso chi, mae eich plaid chi, mae'n eich caru chi, a mae wedi rhoi ei fywyd ei hun mwyn eich achub chi. Dyna'r newyddion da Nadolig, a dyma'r gwahoddiad sydd i ni nawr. Mae e wedi dod i'n hachub ni, felly gadewch i ni gredu. Mae gyd mae'n gofyn gennym ni. Mae eisiau ni ddod ato fe a credu ynddo fe. Roi'n bywyd ni iddo fe, ei ddilyn e. Gai ofyn i chi, ydy hynny'n wir amdano chi heno? Nes i ofyn ar y dechrau, cwestiwn gonest, sy'n eisiau gweiddi mas, byddwch yn onest, yn eich calon, lle i chi gyda Duw? Swn chi'n teimlo, swn i chi? Os chi yn unig, os chi'n ofnus, os chi'n eog, os oes yna bryderon, os oes yna gywilydd, os ych chi'n ofni marwolaeth, os ych chi'n ofni yr hyn sy'n mynd mlaen yn y byd, os chi ddim yn gwybod lle i droi, yn y Nadolig yma, mae yna un sydd yn barod i'ch croesawu chi. Diolch iddo. Wel, ni ganu carol arall wrth i ni ddod at y diwedd. Ni'n mynd i ganu rhif 14 nesaf. Clywch, lir nef yn seinio'n un. Henffych, eni ceidwad di. Heddwch sydd rhwng nef a llawr. Dyw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedlys y rod. Unwch ar angylaidd glod bloedd i'w holl a llawendren. Ganwyd Crist y methlem. Clywch lir nef yn seinio'n un. Henffych eni ceidwad dyn. Na ni sefyll i ganu.
Steddwch. Gai diolch i chi eto am ddod. Mae wedi bod yn braf cael eich cwmni chi. Peidiwch rithro i ffwrdd, mae yna llwyth o bethau dal angen i bwyta a'i yfed, felly aroswch a nawn ni gael amser dyn gilydd. A cofiwch, mae'r taflenni ar gael efo gwybodaeth am oedfaon yr wythnosau sydd yn dod. Gan i air o weddi wrth i ni orffen. Arglwydd i ni yn diolch i ti. Dy fod ti wedi ein caru ni, dy fod ti wedi trygarhau wrtho ni, a dy fod ti wedi anfon dy fab di, yr arglwydd Iesu Grist, i'r byd yma, mwyn ein hachub ni. Diolch fod yna un sydd wedi dod ato ni, un sydd o'n plaid ni, un sydd yn nerthol ac yn abl i achub. A diolch arglwydd, i efn y ffordd i ni, pobl fel ni, i gael maddeiant, ac i gael bywyd, ac i gael heddwch gyda chi. Dad, ni'n gweddio heno nawr a dros y Nadolig yma, a byddwn ni yn ymwybodol dy fod ti gyda ni. Byddwn ni yn ymwybodol dy fod ti'n bresennol gyda ni, yn siarad gyda ni, ac yn ein nerthu ni, os gweli di fod yn dda. Helpa ni nawr, helpa ni i dygeisio di, helpa ni i gofio'r hyn ni wedi glywed, arglwydd, gweithio yno ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.